Nyob zoo na cov phooj ywg na, saib no ntawm peb lub chaw hauj lwm na, hmo no ntuj yuav los nag tuaj, cua loj li loj. Saib mas, nplooj ntoo mas laim pes txias xwb. Hnub no ces tsis hauj lwm na, hnub no tsis hauj lwm ces peb tuaj, peb nyob rau hauv peb lub chaw hauj lwm no thiab xwb ces tam sim no ces ntuj los nag tuaj. No ces peb lub chaw hauj lwm na. Saib lawv cov tij laug tseem ua phaib na, ua phaib, ntaus phaib haus dej na, leej twg swb ces leej twg mas yuav dej na. Saib na. Tau tsawg fwj os? Nyob zoo yawg loj. Nyob zoo, ntawm no yog yawg loj. Muaj dab tsi cứ nói anh. Hais lus ua si. Nyob zoo na, ntawm no yog Vwj Pov Huj Yaj nyob rau lub teb chaws Huj Yaj nyob teb chaws Vwm Xias tuaj na. Tub hluas, koj nyob qhov twg tuaj? Kuv los nyob Vwm Xias tuaj thiab. Koj nyob Vwm Xias ces koj nyob Vwm Xias. Dej loj kawg cov phooj ywg. Saib nplooj ntoo mas laim pes txias xwb. Chào anh. Anh lại không dám chào em rồi. Ok rồi, mà sao à? Được rồi. Zoo siab. Zoo siab, zoo siab. Zoo siab paj. Koj zoo siab. Koj puas pab kuv zoo siab thiab? Koj zoo siab kawg na. Ces nrog kuv sib zog ua thiab na. Zoo kawg. Tsis muaj ib yam dab tsi zoo siab npaum no. Saib, hluas nkauj Hmoob Nyab Laj. Nkauj Hmoob Nyab Laj na. Zoo nkauj npaum no na nej tseem tsis nyiam thiab. Tom Foob, ob niam teb Tom Foob, ob niam teb Tom Foob. Ib pliag.